Praise Lord, hallelujah. Aji laga din te Jisu Krista laga khota kuribole din bhal homoi pa karne Isor ke bi bishi thanks kuri ase. Aro Isor la khota Proverbs chapter 3 words 5 to 6 etu olop kobole mon ase. Moi theology jana manu bi nohoi, hoile bi Isor para moi la atma ke janai dia laga olop kobole mon ase. Ama khan para, ama laga life para na, Isor ke kineka believe kure na, aro Isor ke kineka ama khan para morom kure, Isor ke kineka ama khan bisas kure na, etu kobole mon ase. Ama khan Isor para koa toh, ama khan kina tai ke believe kure na, tai ke believe kura toh hosa para tai ke believe kuri dibi ena koi ase. Apni kote thakile bi na, tai para toh ena koi kena ase, hosa tai ke believe kurishe koile toh, aro tai ke bhoi kuri na, apni kote thakile bi, kot jaga thakile bi, apni tai ke bhoi kuri kena, tai ke pray kuri kena, tai ke bisas kuri kena thakishe koile toh, tai para blessing kuri dibo koi kena, tai para koi kena ase. Tai laga opor te, tai laga opor te uthi na tai ke theng te chupai rakhi dishe toh, aman ke kitia bi blessing nohobo. Etu karne tai la under te, Isor laga niche under te aman Isor ke bless kuri kena, Isor ke aman pratna niche kuri kena, chutu ekta kuri kena aman Isor ke believe kurishe toh, Isor para toh bishi blessing kuri dibo koi kena aman para Bible te dikhi pai ase. Ekta history te ekta ase, ekta bacha bishi bisas kura bacha ekta thakishe. Hoile bi tai achanak ekdin tai church te jaishe. Church te jai kena ekta pastors ke, tai la pastors ke log pai kena, "Oh pastors, moi aji toh church te nahibo," koishe. Etu pastors para koishe, "Kile apni church te nahibo?" koishe. "Moi church te jaishe koile toh manu khan ghumai kena he thake. Aro moi toh etu karne moi church te ahibole mon nai," ena koishe. Etu karne ekdin pastors para ki koishe, "Oh bacha, ahibi moi la church te," koi kena tai church te anishe. Ania din te ekta glass cup te, glass white te thik sapha kuri di kena etu glass toh yate pani bhorta dhali di kena etu bacha ke, etu maiki bacha ke etu glass dhuri kena tai ke koishe, "Etu laga kiman kiba ase na, manu buha kiman ase, etu la bench sob round kuri kena ahibi," ena koishe. Etu karne manu church aha time te tai acha koina etu glass pani bhorta dhali kena etu pani ekta drop bi nigirai kena etu asti para jai kena asti para ahibi de koina pastors para koishe. Acha koi kena etu bacha toh etu glass la cup loi kena asti para jaishe. Jai na sob te round kuri kena tai aishile, pastors para koishe, "Aji toh ekon dikhishe na dikha nai? Aro manu ghumai dikhishe na dikha nai?" koishe. Tai dikha nai koishe. "Aro kunuba toh aro khota kurina dikhishe na dikha nai?" koishe. "Dikha nai, dikha nai," ena koishe. Etu bishi te koishe, pastors para etu bacha ke ama la hat te sai kena rakhibi de koina bacha ke koa laga ekta history ama khan dikhi pai ase. Aro apni ke Isor para koa toh apni kote thakile bi na, kote thakile bi tai para toh tai ke jani kena na beraishe koile toh na, aro tai ke bisas kurina beraishe koile toh, aro tai ke mati kena, tai ke believe kurina, tai ke bisas kurina, tai ke pray kurina, tai ke chutu kuri kena apni beraishe koile toh, aro apni kote thakile bi na, apni kote thakile bi tai ke bisas kurina thakishe koile toh, tai para toh apni ke blessing kuri dibo koi kena ama khan para dikhi pai ase. Aro example ekta te ekta kobo, Isor para, Isor ke toh ama toh mangi na, Isor ke toh ama khan para aji etu nai ho, moi ke etu dibi ena koi. Hoile bi Isor, aji moi eneka ase, moi bimar ase, moi ke bhal kuri dibi, ama khan toh koi. Bimar time te ekla hi ama khan ke Isor ke toh jani na. Ama khan bimar time te hi Isor moi ke bhal kuri dibi koi. Hoile bi ama khan bhal te thaka time te toh ama khan gao kote berale bi bhal para rakhi di Isor para na. Ama khan kote jaile bi bhal rasta te ama khan ke last tak bhal para rakhi de. Isor para hodai mati thake na. Isor para church te ahibi, moi laga piche te ahibi, moi laga osor te ahibi, moi laga morom bacha khan koina aman ke mati. Hoilebi ama khan toh etu time te toh ama khan toh bhal hua din te toh etu Isor ki ase koina ama khan bera thake. Aro Isor morom toh pahori na thaka time te, Isor morom deri hua piche te apni norok te jabole din puncha time te na, Isor moike bacha dibi koilebi apni bisas kuro, dunia te ekon bi kam nai de. Aro apni hosa bisas kuribo koina Isor ke thakishe koile toh apni mon sob para Isor ke believe kuribi aro bisas kuribi. Apni bhal life thaka time te Isor ke bisas kuribi. Apni life bhal thaka time te Isor la kam kuribi. Apni bhal life thaka time te apni la kam ki ase, service khan hoilebi, education laga rasta te hoilebi, ki laga hoilebi, aman para etu kuribo koina aman para try kuribo. Aman para etu kuribi na. Moi para loi kena etu kuribo. Isor para koa toh tai ke hosa para niche kurina tai ke na believe kurishe tu toh, aro tai ke hosa para mon sob para manu para dikhibole nohoi kena apni lokhai kena pray kuribi na. Apni manu hunibole pray dangor dangor awaz para nadibi na Isor para koa toh. Apni la mon chutu kurina apni mon te pray kuribi koi ase Isor para koa toh. Apni mon chutu kurina apni pray kurina apni hosa Isor ke believe kurina thakishe koile toh Isor para toh aman ke bless kuribo koi kena ase. Aro Isor para toh aman etu sob koa toh aji moi Isor la kotha khata kuri dishe, aman bisas kuri nimite etu kon bi kon blessing paishe, blessing kura manu sob toh ama la opor te blessing pabo koi kena moi hope ase. Aro ama la opor te aman etu huni manu khan sob manu bless kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Aro moi galti koi thakishe koile toh moi ke maaf kuri dibi. Jisu Krista laga nam para sob manu ke salam. Thank you. Praise Lord.